Maar later moet het opgeruimd worden. Dat is hier niemand. Je kan gek doen zonder dat je erop aangekeken wordt. Subliem. Net een broodje van de Ikea. Zagen, zagen, wielen, wielen, wagen. Simmer yn Fryslân wurdt mei mooglik makke troch Rabobank en de Peugeot-dealers Hylkema en Haima.